Państwo dziękujemy za uwagę. Ale ty żebyś to powiedział, że rodzice nie wierzyli. No. Jak to by telewizji powiedzieli. Nie lepiej było, jak w ogóle okien nie było. To ekonomiczniejsze w ogóle. Ladies and gentlemen on board this aircraft, you will find your life jacket located in the panel above your head. Thank you. Dobra, nie. Señores pasajeros, a bordo de este tipo de aviones encontrarán sus chalecos salvavidas en el panel superior. Gracias. Szanowni Państwo, na pokładzie tego samolotu kamizelki ratunkowe znajdują się w panelu nad Państwa podatku. Ladies and gentlemen, to comply with safety regulations, will be dimming the cabin light. For takeoff, you have to continue reading your flight and everything lights in and follow the return process and the full procedure of flying the Amsterdam. Thank you. Señores pasajeros, cumpliendo con la normativa de seguridad aérea, procederemos a atenuar las luces de la cabina para el despegue. Si desean continuar con su lectura, encontrarán una luz individual de cortesía en el panel superior. Este es un procedimiento normal cuando volamos en horas de oscuridad. Gracias.
trasie widzimy